እንደምን ቆይታችኋል ተማሪዎች? እኔ ረዲት ስጦታው ባላለሁኝ የ12ኛ ክፍል የባዮሎጂ ትምህርትን አብረን እያየን ቆይተናል። እስካሁን የመጀመሪያውን ዩኒት አብረን እናያለን ማለት ነው። ስለዚህ እንደምታውቁት ዩኒት 1 አፕሊኬሽን ኦፍ ባዮሎጂ ላይ ዲስከስ እያደረገ ያለ ክፍል ነው እና እዚህ ላይ ዛሬ የምናየው application of biology in different sectors. And the first one is application of biology in industry. በኢንዱስትሪ ውስጥ በተለያዩ የኢንዱስትሪ ተቋማት ውስጥ የባዮሎጂ ዕውቀት ወይም የስነ ህይወት ዕውቀት በምን እንጠቀምበታለን የሚል ነው። የመጀመሪያው ኤንዛይምስ ነው። ፕሮዳክሽን ኦፍ ኤንዛይምስ። ኤንዛይምስ እንደምታውቁት it's a biological catalyst that is used to facilitate or speed up chemical reaction. So እነዚህ ኤንዛይምስ ባዮሎጂካሊ ይመረታሉ ለተለያየ metabolic activity. It might be for catabolic activity to break down molecules into their simpler forms, or anabolic activity in which different molecules join together to produce a larger molecule. So enzymes are very important in different industries. So enzymes can be produced by commercial fermentation using readily available feedstock such as corn steep liquor or molasses. So እነዚህ ኤንዛይምስ እነዚህ ባዮሎጂካል ካታሊስት የምንላቸው የሚመረቱት በብዛት ኢንዱስትሪ ውስጥ by using the process of commercial fermentation. Commercial fermentation እንደምታውቁት ከዚህ በፊት it is a process, physiological metabolic process that used to break down larger molecule in their simpler forms to produce different types of byproduct. የተለያዩ byproduct የምናመርትበት ሜታቦሊክ ሲስተም ነው እና ይሄንን ለኢንዱስትሪ ውስጥ for commercial purpose ለንግድ ማለት ነው። ኢንዛይም አምርቶ መሸጥ፣ ኢንዛይም አምርቶ ለተለያዩ ኢንዱስትሪዎች ግብአት እንዲሆን ማድረግ ሚል ሐሳብ ነው ያዘውና ይሄንን ኤንዛይም during the fermentation process microbes produce የሚያደርጉት ኤንዛይም በምንድነው ግብአቱ readily available feedstock ማለት ምንድነው? it is a raw material that is required for some industrial process. raw material ነው፣ መነሻ ግብአት የሆነ ማቴሪያል ነውና እነዚህ readily available ስንል በቀላሉ በአካባቢያችን ልናገኛቸው የምንችላቸው የraw material ተጠቅመን ኤንዛይም ፕሮዲዩስ ማድረግ እንችላለን in the process of fermentation. ለምሳሌ ኮርን ስቲፕ ሊኩዌር የምንለው እዚህ ጋር የምታዩት አይነት ፕሮዳክት አለ። ኮርንን ወይም ደግሞ በቆሎን ከውስጡ ስታርቹን ኮርን ስታርች ለምሳሌ ኤክስትራክት ተደርጎ ይሸጣል ኮመርሻሊ። ኮርን ፕሮቲን፣ ኮርን ኦይል፣ ኮርን ፋይበር እነዚህ ነገሮች በሙሉ ከኮርን ውስጥ ወይም ከበቆሎ ውስጥ ኤክስትራክት ተደርገው ለተለያዩ ፉድ ኢንዱስትሪስ ይሸጣሉ። ያ ፕሮሰስ ካለቀ በኋላ የሚተርፍ ተረፈ ምርት አለ። ያንን ኮርን ስቲፕ ሊኩዌር እንለዋለን እና ያንን ተጠቅመው ሰዎች ማይክሮ ኦርጋኒዝም እዛ ላይ እንዲያድጉ በማድረግ ኤንዛይም ፕሮዲዩስ እንዲያደርጉ ማድረግ ይቻላል። ሌላው ደግሞ ሞላሰስ ነው። ሞላሰስ እንደምታውቁት የስኳር ፋብሪካ ተረፈ ምርት ነው። አንድ ሸንኮራ አገዳ ተጨምቆ ስኳሩ ከወጣ በኋላ የሚወጣው መጨረሻ ላይ የሚቀረው ተረፈ ምርት ሞላሰስ እንለዋለን። ይሄ ሞላሰስ ለምን ይጠቅማል? ማይክሮ ኦርጋኒዝም እሱን ተመግበው ኤንዛይም ፕሮዲዩስ እንዲያደርጉ in large scale ማለት ነው። በጣም በትልቅ ደረጃ ያንን ለማምረት እንጠቀምበታለን ማለት ነው። እነዚህ ማይክሮ ኦርጋኒዝምስ እነማን ናቸው ብለን ካሰብን ለምሳሌ አስፐርጂለስ, the genus Aspergillus which is a fungus, and the bacillus, it is a bacteria, a rod-shaped bacteria. No? They are the two most common organisms used to produce enzyme. Enzyme ከነዚህ ተረፈ ምርቶች ተጠቅመን ኤንዛይም ፕሮዲዩስ ለማድረግ የምንጠቀምባቸው በጣም ብዙ ጊዜ የምንጠቀምባቸው these are not the only microbes. There are a lot of microbes that are used to produce enzyme, but these are the two most common organisms that are used to produce enzymes. And organisms are selected because they are non-pathogenic and do not produce antibiotic.
እነዚህ ኢንዛይም ፕሮዲዩስ እንዲያደርጉልን የምንጠቀምባቸው ማይክሮ ኦርጋኒዝምስ ምን መሆን አለባቸው? they should be non pathogenic በሽታ የሚያመጡ መሆን የለባቸው። ምክንያቱም in the process ውስጥ ካሉ አንድ ላይ ፕሮዳክት ውስጥ ሊገኙ ይችላሉ። ፕሮዳክት ውስጥ ከተገኙ ደግሞ ለተለያየ ግብአት ለሂውማን ኮንሰምፕሽን ለምሳሌ ኢንዛይሙን የምንጠቀምበት ኢን ፉድ ኢንዳስትሪ ከሆነ እዛ ላይ የራሳቸው የሆነ የጤና ተጽዕኖ ሊያመጡ ይችላሉ። and they do not produce antibioticsም ፕሮዲዩስ ማድረግ የለባቸውም ማለት ነው። እና አብዛኞቹ እነዚህ ለኢንዛይም ለማምረት የምንጠቀምባቸው ማይክሮብስ ነን ፓቶጀኒክ መሆን የለባቸውም። አንቲባዮቲክ ብቻ ሳይሆን ሌሎች ቶክሲንስ ፕሮዲዩስ ማድረግ የለባቸውም። ስለዚህ ያንን ቼክ ተደርገው ነው የሚመለመሉት ማለት ነው ለኢንዛይም ፕሮዳክሽን። the enzyme fermentation process is similar to that described for penicillin። ከዚህ በፊት አንቲባዮቲክ ፕሮዳክሽን ላይ ፔኒሲሊን እንዴት እንደሚመረት አይተናል። ከዚህ በፊት የነበረው ፓርት 3 ላይ ማለት ነውና ይሄም ኢንዛይም ፈርመንቴሽን ፕሮሰስ ያንን ነው መሰረታዊ ስርዓቱ አንድ አይነት ነው። we have fermenter ይኖረናል፣ ትልቅ ኮንቴይነር ይኖራል ፈርመንቴሽን ፕሮሰስ የሚካሄድበት። ከዛ በኋላ we should add the feedstock, the raw material on which the microorganism grow ያንን ኮንሱም አድርገው የሚያድጉበት ምግባቸው ማለት ነውና ያ መጨመር አለበት። the microbes should be introduced and all the aeration, the temperature regulation, the pH regulation የሚያስፈልጋቸው nutritional as well as environmental condition should be fulfilled. and microorganism አድጎ መልቲፕላይ አድርጎ ምንፈልገውን ኤንዛይም በበቂ ሁኔታ እንዲያመርትልን የሚያስፈልገው የምግብ ግብአት እና ደግሞ ይሄ ኢንቫይሮንመንታል ኮንዲሽን የምንለው ቴምፕሬቸሩ የፈርመንቴሽን ፕሮሰሱ ቴምፕሬቸሩ pH aeration the amount of oxygen that should be supplied to the fermenter should be well regulated በትክክል ሬጉሌት መደረግ አለበት ማለት ነው። so if the enzymes are extracellular then the liquid feedstock is filtered from the organism and the enzyme is extracted. አሁን microorganisms in the process of fermentation enzyme extract ማድረግ ወይንም ደግሞ ከዛ enzyme ማምረት እንፈልጋለን ካለን we have to know the nature of the enzyme. ኢንዛይሙ ምን አይነት ነው? አንዳንድ enzymes extracellular ናቸው። extracellular ማለት they are produced inside the cell but they are secreted out of the cell in order to be active and catalyze any reaction. የሚመረቱት ሴል ውስጥ ነው፣ ነገር ግን ወደ ውጪ ወጣው ነው ውጪ ያለ ሰብስትሬት ላይ ነው አክት የሚያደርጉት። their action is outside of the cell. extracellular እንላቸዋለን። ልክ ስማቸው እንደዚህ እንደሚያመለክተው extra out of the cell ማለት ነው። their action is out of the cell even though they are produced inside the cell they should be secreted out and act out of the cell. so and the other group is intracellular ምንላቸው አሉ። ሌሎች ኤንዛይሞች ደግሞ የሚመረቱትም ሴል ውስጥ ነው፣ አክት የሚያደርጉትም ወይም ደግሞ ካታላይዝ የሚያደርጉትም እዛው ሴል ውስጥ ነው ማለት ነው። ስለዚህ we have to know the nature of the enzyme that is going to be produced. so if the enzyme is extracellular ከሆነ ኢንዛይሙን የምናገኘው ከሴሉ ውጪ ነው in the fermentation solution ውስጥ ነው ማለት ነው። ስለዚህ then the liquid feedstock ይሄ የሚያድጉበት feedstock raw material it should be filtered from the organism. እዚህ ጋር እንደምታዩት fermentation process ካለቀ በኋላ ይሄድና ሌላ ኮንቴይነር አለ፣ እዛ ውስጥ ምን ይሆናል? ያ ኮንቴይነር ምን አለው? ፊልተር አለው። እዚህ ጋር ፊልተር ያደርጋል። ስለዚህ the fermentation product ይመጣና እዚህ ላይ ፊልተር ይደረጋል ማለት ነው። ስለዚህ ኦርጋኒዝሙ የት ይቀራል? እዚህ ከላይ ሲቀር the extracellular enzyme with some solution will be filtered out. this extra
cellular enzyme will be separated from the whole solution or from the solution that contain the organism ይለያያል ማለት ነው። intracellular ከሆነስ ካለን if the enzyme is intracellular the microorganisms have to be filtered from the feedstock መጀመሪያ ምን መደረግ አለባቸው ፊልተር ተደርገው ማይክሮኦርጋኒዝሞቹን መለየት አለብን ማለት ነው። ካደጉበት ከሮ ማቴሪያሉ ፊድስቶክ ከምንለው እንለያቸዋለን ፊልተር ካደረግን በኋላ ከዛ በኋላ they are then crushed and the enzyme extracted with water or other solvent ምን እናደርጋለን ምክንያቱም ኤንዛይሙ የሚገኘው የት ነው ብለናል ሴሉ ውስጥ ስለሆነ ሴሉን ምን ማድረግ አለብን ክራሽ ማድረግ አለብን መሰበር አለበት መውጣት አለበት ማለት ነው ስለዚህ the cells should be crushed and the enzyme should be extracted with water or other solvent it depends on the nature of the enzyme አንዳንዶቹ በወተር ኤክስትራክት አድርገን ልንለያያቸው እንችላለን የሴል ፓርቱን ሴል ባዮማሱን ከኤንዛይም ኤክስትራክት አድርገን ልንለያያቸው እንችላለን አንዳንድ ጊዜ ሶልቨንት ልንጠቀም እንችላለን ኢታኖል ኤታኖል ኤታይል አሴቴት እንደዚህ የምንላቸውን ሶልቨንት ልንጠቀም እንችላለን ማለት ነው ዞሮ ዞሮ ምንድነው የምናደርገው the fermentation process here is the tanker we have the feedstock the raw material on which the microorganism grow and there are paddles to steer the liquid እዚህ ጋር እንደምታያቸው ሚሽከረከር ነገር አለ ሚሽከረከር ነገር ምንድነው አጂቴት ለማድረግ ነው all the microorganisms the air and the nutrients should be mixed up continuously otherwise all the solid particle may settle down including the bacteria or the fungal cell they may settle down at the bottom so that the fermentation cannot proceed as it is required so ይሄንን የሚያሽከረክርልን በየሰዓቱ አጂቴት የሚያደርግ ስቲር የሚያደርግ ሲስተም አለው ኤር ያስፈልገዋል if it is the microorganisms are aerobic microbes ከሆኑ air supply ያስፈልጋቸዋል oxygen should be introduced into the system if they are anaerobic fermentation ከሆነ ደግሞ የሚካሄደው air ማስገባት አያስፈልገንም ማለት ነው closed የሆነ ሲስተም ውስጥ oxygen በማይገባበት ሲስተም ውስጥ fermentation ይካሄዳል ማለት ነው so this is how the enzymes are produced and there are different enzymes that are commercially used for different industries or different sectors በጣም ብዙ የኢንዛይም አይነቶች አሉ ኮሜርሻሊ በትልቅ ኢንዱስትሪ ደረጃ እየተመረቱ ለሌሎች ኢንዱስትሪዎች ግብአት የሚሆኑ ኢንዛይሞች አሉ ከነሱ መሃል ለምሳሌ እዚህ ጋር መጽሐፋችሁ ላይ ወደ አራቱን ይጠቅሳልና እስቲ ያንዳንዳቸው ምን እንደሆነ ስራቸውና የት ሴክተር ላይ እንደሚያገለግሉ እንያቸው ለምሳሌ protease is an enzyme that used to break down protein molecules a peptide bond ምንድነው በአሚኖ አሲድ መካከል ያለውን ቦንድ የሚሰብርልን የኤንዛይም አይነት ነው it used to digest protein and this protease enzyme is usually used in production of washing powders እነዚህ የእጥበት ዱቄቶች ወይም ደግሞ ዱቄት ሳሙናዎች የምንላቸው ማለት ነው እነዛ ላይ ያንን ለማምረት እንጠቀምበታለን ይሄም ለምንድነው የሚያገለግለው it used for dissolving stains from egg milk blood and removing hair from animal hides and it's also used in the cheese manufacturing industry and it used to tenderize meat ይላል አሁን ልብሳችን ላይ በተለያየ መልኩ ከእንቁላል ጋር የተያያዙ ከወተት ጋር የተያያዙ ይሄ ደም የነካቸው ነገሮች ካሉ ያንን ዛው እነዚህ ማቴሪያሎች ውስጥ ያለውን ፕሮቲን በቀላሉ ዳይጀስት አድርጎ ወደ ትናንሽ ፓርቲክልስ በመቀየር ያንን በውሃ በቀላሉ washed out እንዲሆን ይጠቅመናል ማለት ነው it remove hair from animal hides ከእንስሳት ቆዳ ላይ የእንስሳት ጸጉርን ለማላቀቅ
ይጠቅማል ማለት ነው። የቆዳ ፋብሪካ ውስጥ ብትሄዱ ለምሳሌ ይሄ ኢንዛይም በጣም በከፍተኛ ደረጃ ይጠቅማል ማለት ነው። እንስሳውን ቆዳው ላይ ያለውን ፀጉር በቀላሉ ለማንሳት ይጠቅማል። and it's used in cheese manufacturing የቺዝ ፋብሪካዎች ላይ በብዛት የምንጠቀምበት ነው። and it also used to tenderize meat አንዳንድ ጊዜ ስጋ በጣም ጠንካራ በሚሆንበት ጊዜ ይህንን ፕሮቴዝ በመጠቀም ለስላሳና ለመብላት ጥሩ ቴክስቸር ያለው እንዲሆንልን ይጠቅመናል ማለት ነው። ይሄ ፕሮቴዝ ኢንዛይም this is one of the enzyme which is widely used in different industries and the other is the lipase. the lipase እንደሚናገረው ሊፒድ ዳይጀስት የሚያደርግ ወይም ደግሞ ይሄ ፋትን ዳይጀስት የሚያደርግ የኤንዛይም አይነት ነው and it flavor enhancer in cheese and in washing powder for removal of fatty stains. ፋቲ የሆነ ከቅባታማ ነገሮችን ልብሳችን ላይ ቢኖር በቀላሉ ይሄንን ሊፔዝ በመጠቀም ሪሙቭ ማድረግ ይቻላል ማለት ነው። ይሄም again in washing powders ውስጥ የምናገኛቸው የዱቄት ሳሙናዎች ውስጥ የምናገኘው አንዱ የኢንዛይም አይነት ነው። ሌላው ደግሞ ፔክቲኔዝ የምንለው የኢንዛይም አይነት ነው። and this pectinase is used ብዙ ጊዜ ይሄ ፍሩት ጁስ የሚሰሩ ኢንዱስትሪዎች ውስጥ የምንጠቀምበት የኢንዛይም አይነት ነውና at the name indicate pectin የሚለው it is a soluble fiber or a polysaccharide found in fruits fruit ውስጥ የምናገኘው የፖሊሳካራይድ አይነት ነው። it's a type of fiber and ይሄ ጁስ ፍሩት ጁስ ኢንዱስትሪ ውስጥ በቀላሉ ፍሩቱ አካል በቀላሉ ዳይጀስትድ እንዲሆንና ጥሩ የሆነ ስሙዝ የሆነ ጁስ እንድናገኝ ይረዳናል ማለት ነው። and it also maximize juice extraction. አሁን ይሄ ፔክቲኔዝ ባይኖር ይሄ polysaccharide which is usually found in a long polymer of fiber ነው። ስለዚህ ምን ያደርግልናል ማለት ነው? አብዛኛው የፍሩቱ ማቴሪያል ዳይጀስት ሳይደረግ በክሩድ መልኩ ተጨምቆ የትላልቅ ፋይበር ስለሚሆን ጁስ ውስጥ አይገባም ማለት ነው። ጭማቂ ውስጥ አይገባም። ይሄ ፔክቲኔዝ ግን የምንጠቀም ከሆነ ይሄንን ፋይበር ወይም ፖሊሳካራይድ ወደ ትናንሽ ሶሉብል ስሞል ሞለኪውልስ በመቀየር በቀላሉ ጁስ ኤክስትራክሽንን በጣም ስሙዝና ኢዚየር ያደርግልናል ማለት ነው። and the last one is the amylase. Amylase is one of the enzyme that used to digest starch እንደምታውቁት it is a polysaccharide ነው። በጣም ትልቅ ፖሊመር ካርቦሃይድሬት ነው። ያንን በቀላሉ ዳይጀስት አድርገን ወደ ስሞል ሞለኪውልስ ኦፍ ወይም ደግሞ ይሄ ካርቦሃይድሬት ዩኒትስ ይቀይርልናል ላይክ ግሉኮስ ማለት ነው። በጣም አስፈላጊ የሆኑ የኢንዛይም አይነቶች ናቸውና ይሄ አሚሌዝ የምንለው ኤንዛይም in textile industry ውስጥ detergent industry food and paper industry and it's also used in the generation of ethanol. ኤታኖልንም ፕሮዲዩስ ለማድረግ የምንጠቀምበት የተለያየ ሴክተር ላይ በጣም በሰፊው የምንጠቀምበት የኢንዛይም አይነት ነው ማለት ነው። ሌላ ኢምፖርታንት ቶፒክ ከዚሁ ጋር ተያይዞ ባዮሎጂካል ዋሽንግ ፓውደርስ የምንላቸው ናቸው። አሁን ዋሽንግ ፓውደርስ ወይም ደግሞ በየሱቁ የምናገኛቸው የዱቄት ሳሙናዎች ስናያቸው ዝም ብለው ኬሚካል ብቻ ይመስሉናል። ግን እነዚህን ባዮ ሶርስ የተጠቀሙ ወይም ደግሞ ኤንዛይምስን የተጠቀሙ የተለያዩ ዲተርጀንት ወይም ደግሞ እነዚህ biological washing powders አሉ and the majority of this commercial enzyme production involves protein digesting enzyme which is the protease and a fat digesting enzyme which is the lipase. protease እና lipase ያላቸው ናቸው እነዚህ commercially produced enzymes ማለት ነው እና እነሱን አብዛኛውን ጊዜ የምግብና ቴክስታይል ጨርቃ ጨርቅ ኢንዱስትሪ ውስጥ በብዛት የምንጠቀምባቸው ናቸው እና when combined in washing powders they are effective in removing stains in clothes caused by protein like blood, egg, gravy, fat, different types of greases and protein fat molecules tend to be large and soluble. ስለዚህ
እነዚህ ኤንዛይምስ ከነዚህ የመሳሰሉ blood egg different types of fats like grease አይነት ነገሮች ልብሶቻችን ላይ በሚሆኑበት ጊዜ በቀላሉ ለማጽዳት የምንጠቀምባቸው ለምንድነው? እነዚህ ኤንዛይሞች አሉ። እነዚህ ኤንዛይሞች እነዚህን ትላልቅ ሞለኪውሎች መሰባበርና ወደ ትናንሽ ሞለኪውልስ በመቀየር በቀላሉ በውሃ ታጥበው ከልብስ ውስጥ እንዲወጡ ስለሚያደርጉ ነው። When they have been digested, the products are small soluble molecules which can pass out of the clothes. And this biological washing powder save energy. ያው ኤንዛይሙ ነው የሚሰራው ማለት ነው። በኃይል በጉልበት በማሸትም ሳይሆን ኤንዛይምሱ these enzymes can easily break down these stains. So they can be used to wash clothes at the lower temperature, so there is no need to boil water. ያው በቀላሉ enzymatic reaction ነው more of እዚህ አይነት እጥበት ላይ የምናየውና ብዙ ኢነርጂ አያስፈልገውም ወይም ደግሞ ውሃ አሙቀን ወይም አፍልተን ልብስ ማጠብ አያስፈልገንም ማለት ነው። If they are put in a water at high temperature, the enzymes become denatured and they lose their effectiveness. ምንድነው? የፈላ ውሃ ውስጥ እነዚህን washing powders የምንጠቀም ከሆነ እነዚህ enzymes since they are made up of proteins and proteins are sensitive to high temperature and they lose their structure and they become denatured ይሆናሉ። ስትራክቸራቸውን ያጣሉ። ፕሮቲኑ ስትራክቸሩን ካጣ በቃ ኢንዛይሙ ፋንክሽናል አይሆንም ማለት ነው፣ አይሰራም ማለት ነው። ስለዚህ ያንን ለማስቀረት ምን ማድረግ አለብን? ኦፕቲመም በሆነ ቴምፕሬቸር ውሃ ተጠቅመን ማጠብ መቻል አለብን ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን እዚህ ላይ ጨርሰናል ማለት ነው። መልካም ቆይታ ይሁንላችሁ። አብራችሁኝ ስለነበራችሁ በጣም አመሰግናለሁ።